De naufragar en mi tormenta, déjame nadar dentro de ti. Todo lo que fui se puso en venta, todo lo que amé, lo que aprendí. Me quiero morir en tu mirada, me quiero dormir en el que fui. Nos atrincharemos en tu almohada, siempre que el destino tenga bien. Hoy la vida baja la persiana, se venden sonrisas de ocasión. Cerrará el mercado del mañana, cese del planeta por defunción. Llora el río soledad, se desangra de agua el mar. Tose el cielo, truenos y luz, estornuda un alud. En la fe que Cristo nos ha de salvar, en la fe de que Él nos ama, nos tenemos que agarrar. No al anticonceptivo, es mejor el SIDA que un condón. Ser gay es una enfermedad, violar a un crío no. Dios es amor, Dios es libertad. Oh Jesús, tú nos traes la paz. Dios es la luz, tolerancia y fe. Es tu colega, un amigo de verdad. Dios derribó la torre de Babel por no creer. Pidió a Abraham sacrificar a su hijo en prueba de su fe. Inundó la tierra el diluvio de Dios. Mandó a su hijo a morir y el infierno se inventó. Dios es amor, Dios es libertad. ¡Oh, Jesús! ¡Tú nos traes la paz! ¡Dios es la luz! ¡Tolerancia y fe! ¡Es tu colega, un amigo de verdad! ¡Bienaventurados los pobres! ¡Bienaventurados los gays! ¡Bienaventurados los que pagan! ¡Bienaventurados los que creen! ¡Bienaventurados los parados! ¡Y aquí no llega tu del mes! ¡Bienaventurada la esposa! Bienaventurado el pobre, bienaventurado que es gay, bienaventurado que paga, bienaventurado que cree, bienaventurado el parado, y el que no llega a fin de mes, bienaventurada la esposa que soporta golpes de cerdo, que recibe mil monedas con una sonrisa y un abrazo. Silba una canción, la despedida, recita poemas el adiós. Se maquilla la melancolía con nostalgia y polvos de dolor. Más allá del sol y las estrellas, o entre las esquinas de tu amor, puede que encontremos otra tierra, pues la profecía empieza. El infierno sufrió y el cielo se cubrió, una pelada gris en un beso y dolor. Vomitaba un mortal, el bosque se quemó, desangrabas una flor herida por el sol. El crucifica se refirió al mar. Oscuridad.
quiero morir. En tu mirar quiero morir y despertar y tenerte junto a mi amor. Sin ti no puedo estar. Quiero poder recuperar todos los sueños que vendí. Por puñados de progreso, amor, perdí mi libertad. El dorado decidió ir al monte de piedra a vender o empeñar todo el oro antes de huir. La pirámide del sol se hundió quema solar para proteger su piel del fuego nuclear. El alma de la noche triste no deja de reír. ¡No! Quiero morir en tu mirar, quiero morir y despertar y tenerte junto a mi amor. Sin ti no puedo estar. Quiero poder recuperar todos los sueños que vendí. Por puñados de progreso yo perdí mi libertad. Quiero morir en tu mirar, quiero morir y despertar y tenerte junto a mi amor. Sin ti no puedo estar. Quiero poder recuperar todos los sueños que vendí. Por puñados de progreso yo perdí mi libertad. Cierre del planeta, almas en liquidación, cambio de negocio, fin de civilización. Se ha inundado el infierno, se ha ahogado el Edén, se enquistó la primavera y a las flores que les den. Ya no queda ningún recuerdo, fotogramas del ayer. Quiero encarcelar tus besos en la celda de tu querer. Ya no quedan sueños, qué difícil es dibujar sonrisas en el corazón. Ya no queda nadie con quien naufragar, solo queda el ayer. Ánimas en comunión, reunión del más allá, convocados por Satán que no para de llorar. Jesucristo, cuéntame sin parar de discutir. Ya no hay nada para jugar ni a quien manejar. El Amazonas se ha casado con la lava del volcán. ¡Oh! Quiero morir en tu mirar, quiero morir y despertar y tenerte junto a mi amor. Sin ti no puedo estar. Quiero poder recuperar todos los sueños que vendí. Acuñados de progreso, amor, perdí mi Hay veces que no sé si exprimir el sol para sentir calor. Durante miles de años, los seres humanos hemos podido disfrutar del mejor regalo que los dioses dieran jamás a ningún ser vivo: la brisa, el viento, el hermano sol y la hermana luna, campos y praderas donde ver crecer a nuestros hijos, amaneceres bañados con el perfume que estornudan las flores en primavera, puestas de sol decoradas con los sueños aún por conseguir, y aunque parezca mentira, inteligencia. Pero el hombre blanco despreció aquel tesoro,
Y a medida que la vida le sonreía, él le contestaba dando patadas al destino. Si alguien lee esta carta, no olvide que el fin de esta civilización se debió al egoísmo, codicia e incultura de la raza humana. Los hombres ya no somos mamíferos. El ser humano no se convirtió en depredador. La raza humana somos simplemente un virus. Matamos, crecemos y nos multiplicamos. Por eso nos extinguimos. Por eso las aguas se tragaron nuestra civilización. La verdadera Atlántida éramos nosotros. Y por eso dejo escrita esta nota para formas de vida inteligente venideras. Cuando los hombres escupen al suelo, se escupen a sí mismos.